Di hari ini teman-teman gue mau bermain si mainan top sekarang ini ya teman-teman. Dan hari ini teman-teman di mode story lagi ya teman-teman. Seperti biasa yang misteri dan serem-serem. Mau pakai tamu kamar sini ya. Oke, dan sini teman-teman sudah tahu alur ceritanya. Dan kita harus ngapain ya di sini? Harus bla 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 bodoh amat. Teman-teman, ini mode story, yaitu main gaul sih. Main banyak orang teman-teman, dan dia bisa jadi boleh ada Poppy. Gue suka Poppy tapi gue pilih ini ya agar bisa bertarung. Wah, kenapa? Aduh, low. Buset, apa ini? Woi, bangsat kau. Woi, dasar lu kembali. Dasar kucing nakal. Apa ini? Dan gue harus pergi ke atas. Tunggu, gue bilang dulu mana ya emerald. Halo dinding. Bosan amat. Kucing sana. Klik. Gak ada gunanya parah. Oke. Kita harus tidur. Kenapa layar gue terlalu dekat, cok? Woi, gue. Ini besar-besar nih. Apa tadi? Buka. Yeay, dapat pizza teman-teman. Makasih bro. Mana pizzanya? Pizza mana? Waduh, habis doang nih. Ada apel. Lumayan. Lumayan langsung. Sudah nggak low. Yeay. Waduh, apa ini? Aduh. Apa ini? Waduh, bahaya nih. Gue pergi di luar. Oke guys. Ada apa ini? Kenapa ada tertulis love in? Apa ini? Breaking news. Duduk Kenapa kepala gue terlalu besar? Kenapa dia kecil? Ada apa ini teman-teman? Waduh, energi broadcast. This is not a drill. I repeat, this is not a drill. The purge has begun. Villains are on the loose and should be avoided. Do not engage them, or you may be injured or killed. Games are being invaded and destroyed. I repeat that this is not a drill. Stay inside. Protect your families. Keep doors locked and windows closed. Use boards to secure your windows and doors. Their leader is Scary Larry. Terus Kelly Rally. Leli.
di atas. Waduh, aduh, takut gue tuh. Di kamar biru, sini. Gimana kondisi Babel? Babel kudu dirawat, mendadak tensi darahnya tinggi. Apa ini? Minta maaf. Udah, sleep. Sleep. Aduh, sialan. Sebisa mungkin saya bakalan bantu. Masalah biaya rumah sakit jangan dipikirin. Biar saya ngurus. Tapi Fe, Yang penting Mbak Belnya cepat sembuh. Aduh, sialan. Sama-sama Be. makasih. Sama-sama Be. Gue bakal banyak banget sama lo Fe. Apalagi gue. Kemarin kan lo bisa mendukung gue pas gue masih angkat motor. Hitung-hitungin pas. Gue bantuin gue. Gue bantuin lo. Makasih ya. Sama. Ini sudah. Itu dibawa lagi. Kamar blue. Oke guys, gue mau Semua lo bisa nelfon juga. Udah berapa? Iya. Gara-gara kemarin gue tuh gak panggil dia. Aduh, apain itu? Jadi insiden keracunan itu gara-gara dia. Kan bener dugaan gue. Dia tuh emang suka sama Fe. Gimana? Jadi lu bisa dapat di Spotify, lu bisa dapat di sini. Gimana? Selama ini tuh lu tuh cuma dimanfaatin sama si Kinan. Ada apa dulu? Lu pokoknya nggak boleh sedih. Dan lu tetap semangat. Ya. Terus gue yang dapat, boy. Tapi Woi, kok orangnya jalannya? Mana ini bocil-bocil? Dapat. Aduh. Udah, lari. Katanya ini.
sedang dengan Activated Charcoal Postman Dirt Feeder baru. Postman Limited Edition. Baju kamu mau parfum perempuan? 33 Shopping Fashion Sale hari ini. Ya, 3 Maret. Gratis ongkir minimum belanja. ya nggak jadi dong. Oke, 300.000. ganti Roblox. Oke, main saja. Apa ya tuh orang? Gengs, gue mau main apa ya, gengs? Dan sekian video hari ini. Bagi yang kalian suka, klik tombol like. Tunggu. Belum sekian. Masih ada part 2-nya. Masih ada part 2-nya. Untuk kita pergi untuk menjelajah di story mode. Ya. Oke, di story. Wait. Pantas. Aduh. Ada berapa dah terpaksa. Udah mana? Dan sekian video hari ini. Bagi yang kalian suka, klik tombol like dan subscribe dan share kepada teman belum ada. Bodoh amat. Bodoh amat. Forget to upgrade your skill. Apa itu skill? Oke guys, kayak ini teman-teman. Gue belum mau scan dulu teman-teman, karena akan bikin video yang paling lama. Dan gue akan Ultraman tapi Ultraman tate. Dan kita langsung next, go. Oke. Nah ini. Wajat. Tuh bosan. Guys, satu headshot. Ya, rem.
tato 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 tato. Aduh, sialan. Continue. Oke, gue akan continue lagi. Halo. Ya. Aduh. Gue dorong lu. Ada. Langsung headshot. Hey. Aduh, sialan. Ini apa nih? Aduh, sialan. Aduh, sialan. Aku takkan menyerangnya. Aduh, sialan. Tung. Ya. Bawa ke-8, buset dah. Hit. Aduh, sakit. Aduh. Aduh, continue. Wow. Tambah banyak. Destiny? I will fight against it. Bodoh amat. Wow. Srek. Oke guys,